So, welcome. ยิน Uh, ดีต้อนรับ how will I call her? ให้call ฮะ พัดเจิ้น ชื่อ ค่ะ เจิน ก็ ไหม พูดกัน เจิ้นไหม เจิ้น เจิ้น ใช่เจิ้น เจิ้น or you call her เจิ้น เจิ้น You'll have to spell it for me later, J Perry. like Jern ได้ไหม Jern Oh, Yes. Jern, Jern. Okay. Yes. Okay, well, you have to remind me because I don't see it on the screen. I see Pakkred. Yeah Pakkred. that's Yes. her full name It's Okay. Okay, that's fine. Is this going to be for the public to benefit others, or does she want it private? ให้ public ได้นะ public ได้ค่ะ Okay, good. All right. The first thing I want to say, and I do this. you want to put the record It's recording. oh really no not yet Yeah, I don't see already it's recording. already เหรอคะอ๋อโอเค ใช่ พี่ไม่เห็นอ่ะอ๋อโอเคโอเค sorry Yeah. So the reason I tell you this, when we start the recording, this becomes telepathic. เมื่อเริ่มต้นมีการบันทึกเราจะมีการสื่อสารกันทางจิตทันที This means that it's a pure form of communication between atmas, not bodies. เป็นการสื่อสารกันตรงนะคะระหว่างอาตมากับอาตมาไม่ใช่ร่างกาย And it moves through the pure, omnipresent, living power, the hue. และการสื่อสารนี้ก็คือผ่านพลังงานของพระเจ้านะคะหรือว่าฮิว The hue is in the atmosphere of Earth, but Earth's atmosphere is also very polluted with negative things. ฮิวนี้นะคะก็คืออยู่ในอวกาศนะคะแล้วก็บรรยากาศโลกที่เต็มไปด้วยพลังงานลบ And everything that people have done to each other, killing and wars and abuse to animals and kids and plants and environment, everything like that's for 65 million years since the dinosaurs were made extinct, is still recorded in the atmosphere of this planet. ทุกสิ่งที่คนบนโลกทำกันนะคะฆ่ากันเองทำสงครามฆ่าสัตว์หรือฆ่าเด็กหรือสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นบนโลก65ล้านปีตั้งแต่สมัยที่ไดโนเสาร์สูญพันธุ์บันทึกอยู่ในสนามพลังงานโลกทั้งหมด People on Earth, and that's everybody on Earth, is implanted. They have subconscious minds. They're not meant to have one. คนบนโลกถูกฝังไว้ด้วย implant นะคะซึ่งพวกเราไม่ควรจะมี That means things can be put in a subconscious area you're not aware of that can influence your decision making. เพราะมันถูกฝังไว้อยู่ที่จิตใต้สำนึกทำให้เราไม่รู้มีผลกับการตัดสินใจของเรา Now, one day you're fine, the next day you're afraid of the present and the future. อย่างเช่นวันหนึ่งเรารู้สึกก็สบายใจดีแต่อีกวันหนึ่งเราเป็นกังวลเรื่องของอนาคต And that's because of the influence of these terrorizing subconscious programs. We're going to remove 3 secondary implants. ผลจากการที่ implant ตัวนี้ทำงานนะคะวันนี้เราจะมีการเอา implant ตัวนี้ออก3ตัว They cannot be removed by anyone on the planet because they have subconscious minds. It's not possible. คนบนโลกไม่สามารถที่จะ remove เอา implant ออกได้เพราะทุกคนมีจิตใต้สำนึกอยู่ I choose not to do them myself because this body I was stuffed into when it was 3. สกอตเองเลือกที่จะไม่ทำงานตัวเองด้วยเอาออกด้วยตัวเองนะคะเพราะว่ามาถูกบังคับให้มาเกิดในร่างกายนี้ตอนอายุ3 ขวบ It's taken most of this lifetime to work myself out of all that and go through training and working with beings from other worlds and other places in order to start to do this work. ใช้เวลาเกือบทั้งชีวิตนะคะในการที่จะเอาตัว implant ตัวนี้ออกแล้วก็ไปฝึกเรียนรู้กับ being ต่างๆนะคะเพื่อมาทำงานนี้เพื่อในการเปลี่ยนแปลงโลก It took many decades to write the books that are now published with the help of beings from other worlds that I trust. ใช้เวลาหลาย10 ปีในการที่จะพิมพ์หนังสือเล่มนี้ออกมานะคะโดยได้รับความช่วยเหลือจาก being ต่างๆที่สกอตเชื่อใจ The only book on earth right now anywhere, and even in hidden libraries, even monasteries, that shows what the Atma really looks like is on the front cover of the Say Raise Agenda book. ตอนนี้มีหนังสือเพียงเล่มเดียวนะคะคือหนังสือของสกอตไม่ว่าจะหาที่ไหนเล่มอื่นในโลกนี้ไม่มีเลยนะคะที่แสดงรูปของแอตมาอยู่บนหน้าปกหนังสือ I had to hire a very well-known artist who does covers for very successful books for publishers, and he and I collaborated closely in order to create that accurately. สกอตได้จ้างนักออกแบบที่มีชื่อเสียงมีประสบการณ์เยอะมากนะคะที่ออกแบบปกหนังสือต่างๆและสกอตได้ทำงานอย่างใกล้ชิดกับเขาเพื่อออกแบบหนังสือทั้ง4 เล่มของสกอต
What we call source or prime creator, some people call the supreme being without knowing what it is or where it is, actually looks like that. It's just got more layers and it's much larger. Source หรือ Prime Creator ที่คนบนโลกเรารู้จักกันนะคะก็คือเหมือนกับลักษณะเหมือนหน้าปกหนังสือ The Emerald Doorway แต่มีขนาดใหญ่กว่าและสว่างกว่าของพวกเรา The Seres Agenda. แล้วก็หนังสือ The Serious Agenda Yeah, not the Emerald Doorway. The Atma is on the front cover of this. Oh, it is on the Emerald Doorway. You're right. I don't know why I got that confused. Anyway, thank you, Pari. You're welcome. It is on the front cover of the Emerald Doorway, the Parallel Time Trilogy books. ภาพแอดมาก็คืออยู่บนหนังสือหน้าปก The Emerald Doorway นะคะเป็นหนังสือ3 เล่มจบ That image is like 15 feet across when it first is introduced to Caleb, Melina, and Etta. แอดมาเนี่ยนะคะที่บนหน้าปกจริงๆแล้วมีขนาดประมาณ15 ฟุตนะคะ เป็นครั้งแรกที่ปรากฏต่อหน้าให้เคเลมเมลินาและเอธาได้เห็น And that was Master Ramu that did that. มาสเตอร์รามูนะคะก็คือเป็นคนพาพวกเขาไป And that was over 100,000 years ago. นั่นเมื่อเหตุการณ์ผ่านมาแล้วประมาณ100,000 ปีแล้ว Secondary implants are not under the skin. They're not a little electronic chip under the skin that people have heard so much about. secondary implant นะคะไม่ได้เป็นชิปที่ถูกฝังไว้ใต้ผิวหนังเหมือนที่คนบนโลกเคยได้ยินและรู้จักกัน To clarify this point, the little electronic implants that were put in people without their permission was done by classified people on Earth experimenting on people in an effort to try to undo what was done to them. ตัว implant ที่ถูกฝังไว้ใต้ผิวหนังคนเนี่ยนะคะก็คือเป็นการถูกสร้างขึ้นมาจาก classify เพื่อเขาใช้หาวิธีแก้ไขในสิ่งที่พวกเขาถูกกระทำมาจากต่างดาวฝ่ายไม่ดี It didn't work มันไม่ได้ผลนะคะแก้ไม่ได้ because they're not in the body, they're not in the brain. เพราะ implant เนี่ยที่เราถูกฝังกันไม่ได้อยู่ในสมองและไม่ได้อยู่ในร่างกาย When you Google the electromagnetic field that surrounds the planet Earth and look at it, it's this huge field comes out the North Pole and goes in the South Pole. It's an electromagnetic field that people barely understand in science. ถ้าเกิดเราเซิร์ชที่เซิร์ชหาภาพใน Google นะคะเราจะเห็นภาพสนามพลังงานของโลกที่เป็นสนามพลังงานใหญ่ๆที่เข้ามาทางขั้วเหนือลงไปทางขั้วใต้นะคะซึ่งนักวิทยาศาสตร์เองอาจจะยังไม่เข้าใจตรงนี้ The same kind of field looks identical, surrounds not only your physical body, it's much bigger than what people think of as an aura, and it also surrounds you, the Atma, hovering above that body near the ceiling right now. สนามพลังงานขนาดใหญ่นี้นะคะเราก็มีเหมือนกันที่สนามพลังงานรอบๆร่างกายของเราซึ่งใหญ่กว่าออร่าที่คนบนโลกรู้จักและก็สนามพลังงานนี้ก็อยู่ที่แอตมาเหมือนกันนะคะตอนนี้คือเราลอยกันอยู่ที่เพดานแล้วนะคะ The Atma you are has a white core and then it has these layers of teardrop-shaped faculties throughout the spectrum of light, from white to yellow to orange to red to green to blue to lavender to violet to gold, golden exterior. The electromagnetic field is outside of the Atma, and that's where implants are. แอตมานะคะตัวตนของเราตรงกลางจะเป็นแสงสีขาวสว่างนะคะแล้วถัดไปด้วยแถบสีที่มีหยดน้ำที่เป็นความสามารถเป็นสีเหลืองสีส้มสีแดงสีเขียวสีน้ำเงินสีครามสีม่วงแล้วก็ตามด้วยแถบสีทองแล้วรอบแถบสีทองนี่ก็คือเป็นสนามพลังงานที่ implant ฝังเอาไว้ The beings who do the removal are generally looked to be about 36 years of age. They're hundreds of years old. They're not from Earth. They're human. They weren't born here. They don't have subconscious minds, and they don't have implants. implant ที่เป็นคน remove implant ให้นะคะก็จะลักษณะเหมือนคนอายุ36 ปีของโลกเราแต่อายุจริงๆของเขาประมาณ250 ถึง 350 ปีนะคะเพราะเขาไม่ได้เกิดบนโลกเพราะเขาไม่ได้เคยถูก implant ฝังเอาไว้ It is done out in the omnipresent one power, the white golden light of the hue that's out in space, appears black to people in a Hubble Space Telescope image or satellite image of Earth, but it isn't black to the Atma when it's out of its body looking at it. การเอา implant ออกนะคะเราต้องทำกันที่สนามพลังงานของพระผู้สร้างก็คือในอวกาศที่พวกเราเห็นเป็นความดำเวิ้งว้างของจักรวาลแต่จริงๆแล้วเต็มไปด้วยพลังงานแสงสีขาวทอง
The Atma doesn't see with physical eyes. The physical eyes are very limited to a small band of frequency. แอดมาไม่ได้เห็นผ่านดวงตาของเรานะคะเพราะดวงตาของกายเนื้อเรามีความขีดจำกัดในการมองเห็นแถบสีต่างๆความถี่ต่าง So beings that made up what they call the law of physics and said the speed of light is 286,000 miles per second and nothing can go faster than that, we're basing that on visual observation with human eyes. And they made a great error in that thinking. ในทางโลกของเรานักวิทยาศาสตร์นะคะเพราะเราเข้าใจกันว่ามีระยะทางและการเวลาซึ่งมีอาจจะ260,000อะไรประมาณกิโลเมตรต่อชั่วโมงไมล์ต่อชั่วโมงนะคะนั่นเป็นเพราะว่าเราคิดกันด้วยเขาเรียกว่าโลกทางฟิสิกส์ของพวกเรานะคะซึ่งมันไม่จริงเลย So they put out in schools and teach at universities, which is all theory by the way, that the speed of light is so 286,000 miles per second. It takes millions of years for light from other galaxies to reach us and take too long to get to beings in other worlds are here. This is wrong in every way. แล้วเขาก็ใช้ทฤษฎีตรงนี้นะคะไปสอนตามโรงเรียนหรือมหาลัยนะคะที่บอกว่าspeed of light เนี่ยคือมีขีดจำกัดที่มีความเร็วที่286,000 ไมล์ต่อกิโลต่อเซคันด์เนี่ยนะคะซึ่งจริงๆแล้วมันไม่ใช่แบบนั้นเลย They detect these different levels of one omnipresent power out there, a living consciousness, a one power. They call it X-rays and gamma rays and ultraviolet and infrared and X-rays and all that. Those are just different levels at different higher frequencies of the same thing. นักวิทยาศาสตร์นะคะเขาได้ไปดีเทคก็คือจับพวกรังสีต่างๆนะคะในสนามพลังงานของฮิวซึ่งมีแถบรังสีต่างๆซึ่งมันต่างจากที่เขาเคยรู้มาทั้งสิ้น There really is no limit to the speed of light whatsoever. ไม่มีขีดจำกัดนะคะเรื่องของระยะทางและแสงเลย There's a limit to what human eyes can detect as a speed of light, yes, but there's no limit to actually the speed of light. คือสายตาของเรามีขีดจำกัดในการที่จะเห็นสิ่งต่างๆอันนี้ใช่นะคะแต่ว่าจริงๆแล้วไม่มีขีดจำกัดเลยในเรื่องของความเร็วแสง That keeps scientists and people on Earth trapped in believing they can't go faster than that, so we can't contact beings from other worlds. But that's the academic scientists. Classified scientists know the truth. เพราะความเชื่อนะคะของนักวิทยาศาสตร์ที่เชื่อว่าแสงมีความเร็วขีดจำกัดตรงนี้นะคะทำให้เราไม่สามารถจะเดินทางออกไปในอวกาศหรือติดต่อต่างดาวต่างมิติได้แต่นักวิทยาศาสตร์ของ Classify เนี่ยนะคะเขารู้ความจริงว่าเป็นยังไง They know that ships from other worlds come here far beyond any limits like that. They don't understand it, but they don't share it with the public because it's so highly classified. ในกลุ่มนี้นะคะพวกเขารู้ว่ามีต่างดาวต่างมิติสามารถเดินทางผ่านปีแสงที่มาแบบไกลๆได้นะคะแต่ว่าพวกเขายังปิดบังเอาไว้ไม่เปิดเผยให้สาธารณชนรับรู้ They are beginning to share it officially through the United States now because they have been informed by beings from other worlds that they have to disclose to the people of the world or it will be done for them without their help. แต่ตอนนี้นะคะพวกเขาได้รับการบอกเล่าเริ่มมีการเปิดเผยแล้วที่อเมริกานะคะเพราะพวกเขาต่างดาวมาบอกว่าพวกเขาต้องทำการเปิดเผยถ้าพวกเขาไม่ทำต่างดาวจะเข้ามาเปิดเผยเองและจะไม่ช่วยเหลือพวกเขาใดๆทั้งสิ้น It's not a threat to anyone. People like in the Galactic Alliance do not care or wish to take over or run governments on Earth. Not at all. They want people on Earth to grow up and start working together like they should be and get rid of fear. การมาของต่างดาวนะคะเขาไม่ได้ต้องการเข้ามาควบคุมหรือครอบครองโลกของเราเขาเพียงแต่ต้องการให้พวกเราตื่นขึ้นมานะคะเพื่อเป็นร่วมทำงานกับพวกเขาแล้วก็ทิ้งความกลัวออกไปให้หมด Fear is subconsciously implanted, it's artificially created, and it's not even a natural part of our being. ความกลัวเป็นเขาเรียกว่าเป็นสิ่งประดิษฐ์ที่ประดิษฐ์ขึ้นมานะคะเป็นอารมณ์ความรู้สึกซึ่งไม่ได้เป็นส่วนใดส่วนหนึ่งของการเป็นตัวตนที่แท้จริงของเราเลย And when you awaken to what is subconscious, it becomes conscious. These things can be removed. เมื่อเราตื่นขึ้นนะคะจากการไม่รู้พอเรามารู้สิ่งนี้ก็จะเอาออกไปได้นะคะ They're designed to keep you from having higher access to higher faculties to know and look into the universe, into the multiverse, and know things for yourself. ตัว implant ตัวนี้นะคะเป็นตัวที่ป้องกันไม่ให้เราออกไปรู้ความจริงของจักรวาลหรือการจดจำตัวตนได้นอกจักรวาลของเรา So when they are removed, and you will go through this process, it's permanent. It can't be reversed. ในวันนี้ที่เราจะมีการเอา implant ออกกันนะคะเมื่อออกไปแล้วเนี่ยจะไม่ถูก implant มาฝังอีกนะคะ
anything of a negative nature that's in the atmosphere of Earth cannot be recorded or brought out into space and placed in that omnipresent energy out there. บันทึกบันทึกลบในสนามพลังงานของโลกเราเนี่ยไม่สามารถออกมานอกสนามพลังงานของโลกได้นะคะต้องอยู่ตรงนั้นได้รวมกับสนามพลังงานฮิล That energy is not nuclear or atomic. It doesn't obey the laws of physics. It is an energy, a living force that supports lower dimensions, that supports molecules and atoms, but it is not them. พลังงานของพระเจ้าหรือพลังงานของพระผู้สร้างนะคะไม่ได้สร้างมาจากฟิสิกส์หรือพลังงานอะตอมนิวตรอนอะไรใดๆเลยแต่เป็นพลังงานที่ดำรงไว้ซึ่งให้ทุกสิ่งเนี่ยสามารถดำรงอยู่ได้ให้โมเลกุล DNA ต่างๆดำรงมีประสบการณ์ได้ The more advanced spacefaring races that work together in harmony, that come to Earth and have been coming to Earth for a very long time, they understand how to work with that energy that isn't nuclear or atomic in nature. บีอิงต่างๆที่เขาวิวัฒน์มากๆเนี่ยนะคะเขาเคยมาโลกของเราเนี่ยพวกเขารู้ว่าพวกเขาจะสามารถทำงานร่วมกับพลังงานของพระผู้สร้างที่ไม่ใช่นิวเคลียร์พลังงานฟิสิกส์อะไรเลย That means they develop craft and engineer things that have anti-gravitic propulsion that does not work with nuclear or radioactive materials at all. They're illegal. They're banned outside of Earth. ออกทางด้านต่างมิตินะคะเขาสามารถจะสร้างยานบินโดยใช้วิศวกรรมก่อนทำเรื่องของแรงโน้มถ่วงซึ่งไม่ต้องใช้พลังงานฟิสิกส์นิวเคลียร์หรืออะไรเลยนะคะซึ่งคนบนโลกใช้พลังงานพวกนิวเคลียร์ต่างๆถูกห้ามใช้ในอวกาศ This means that the one power, what people call divine spirit, without understanding it, is actually supporting the entire multidimensional creation. Electromagnetic fields around galaxies and planets, as they spin, create a field that allows them to hover in place in this other energy. พลังงานของฮิลหรือสนามพลังงานของพระผู้สร้างนะคะเป็นพลังงานที่ให้ดวงดาวต่างๆหมุนรอบตัวเองกาแล็กซี่ต่างๆหมุนมีดวงดาวหมุนรอบตัวเองได้ก็คือเกิดจากสนามพลังงานพระผู้สร้าง In Switzerland, in the CERN Super Collider, they crash particles together at near the speed of light with electromagnetic fields, and they detect energy behind atoms and molecules that they can't understand. ตอนการทดลองที่เซิร์นนะคะพวกเขามีการทดลองยิงเขาเรียกว่าอะตอมหรืออะไรเข้าด้วยกันนะคะเพื่อทำการทดลองให้เกิดการระเบิดขึ้นปรากฏว่าเขาเจออย่างอื่นที่เขาไม่เคยเจอมาก่อน This means that that energy in space, it doesn't have oxygen, but it is a kind of a living power that you have to work with if you want to learn how to go across the stars into different galaxies and into different parallel dimensions. ก็คือไปเจอกล่องพลังงานของฮิลนะคะซึ่งพลังงานตรงนี้ไม่ได้มีออกซิเจนนะคะพลังงานตรงนี้ถ้าเกิดว่าเราทำงานด้วยจะสามารถทำให้เราไปมิติหรือจักรวาลต่างๆได้ The energy must be known and respected in order for people to develop the technology that works with it, because they use engines and drives that channel the hue through them, and they get around the universe without polluting anything. They don't even use energy. เราจะต้องทำความรู้จักและเข้าใจกันเพื่อทำงานร่วมกับพลังงานของฮิลนะคะเพื่อให้ยานต่างๆสามารถจะขับเคลื่อนไปที่ไหนได้และในการทำงานของยานจะต้องไม่สร้างขยะหรือมลพิษในอวกาศ In the more classified and higher scientific circles, they call this zero-point or toroidal energy, the energy of the universe. classify นะคะหรือนักวิทยาศาสตร์ของ classify เขาเรียกพลังงานของพระผู้สร้างว่า zero point energy นะคะหรือว่า toroidal field The spherical being you are hovering above your body is made of this very same energy, but from a much higher source, above and beyond the lower worlds of time and space. ตัวตนของคุณเจิ้นที่ลอยอยู่เพดานห้องเหนือร่างกายของตัวเองนะคะเป็นพลังงานเดียวกับพระผู้สร้างทุกประการเป็นพลังงานที่เหนือจากดินแดนความว่างขึ้นไปอีกสูงเลย It means what you really are that has never been a body comes from far beyond the lower worlds of time and space, beyond what is known of as the void. หมายความว่าตัวตนของคุณเจิ้นเองเนี่ยนะคะก็คือก่อนมีตัวตนอยู่ที่ดินแดนที่เหนือความว่างขึ้นไปตรงนั้นก่อนที่จะมามีประสบการณ์ที่ lower world People say around the earth and they pray to the supreme being is what they call it, one form or another. But they're really terrified to meet it face to face because they don't think they're worthy or they don't think they can understand this. But this just is a brain and body and one lifetime personality thinking that. The actual Atma knows how to do this. คนบนโลกใบนี้นะคะเราคิดเราสวดมนต์อ้อนวอนกับพระเจ้าแต่เรากลัวกับการเผชิญหน้ากับพระเจ้านะคะแล้วเราไม่รู้ว่า
Okay. Okay? Yeah. Okay. Um, yeah, Perry, if you ever need to slow me down, just mention it anytime. Okay? Okay. Don't want you to feel pressured. Some things are harder to translate than others, but you're doing great. Anyway, there are two couples that have been introduced to the people of Earth. They are not from Earth. They are from the Galactic Interdimensional Alliance of Free Worlds. มีคู่สามีภรรยา2 คู่นะคะที่สกอตแนะนำให้รู้จักจะแนะนำให้รู้จักนะคะพวกเขาไม่ได้มาจากโลกใบนี้ของเราแต่เขาทำงานอยู่ที่พันธมิตรกาแล็กติกนะคะที่อยู่ไกลจากโลกของเรา They are human, but they have four-stranded DNA, not two like people on Earth. พวกเขาเป็นคนนะคะแต่ว่ามี DNA 4 สายไม่ใช่2 สายเหมือนคนบนโลก They grew up on worlds with completely different governments. People don't even understand here. They don't use money. They grew up on 450 million spacefaring world systems with the drive and passion to develop and create things that will benefit all life on all those worlds. เขาเติบโตมาบนดวงดาวที่รัฐบาลโลกของเขาเนี่ยต่างจากรัฐบาลโลกโดยสิ้นเชิงอย่างที่คนบนโลกไม่สามารถเข้าใจได้นะคะและโลกของเขาอยู่เนี่ยก็คือมีการร่วมกันกับเผ่าพันธุ์ต่างๆ450 ล้านเผ่าพันธุ์ดวงดาวนะคะเพื่อช่วยกันสร้างสรรค์ทุกสิ่งเพื่อทุกสิ่งนะคะ Shantiel and Tonaltiel and Dantam Lamtam. Shantiel is a man's name. Tonaltiel is a woman's name. Dantam and Shantiel and Tonaltiel, Dantam and Lamtam. That's men and women. They're not from Earth. They know how to get out of their bodies from birth. ชอนทิลโทโนทิลนะคะชอนทิลผู้ชายโทโนทิลผู้หญิงแล้วก็ดอนเทียมแรมเทียมก็ผู้ชายกับผู้หญิงนะคะพวกเขาไม่ได้เกิดมาบนโลกใบนี้ They do not live like people on Earth. Not anywhere like what people on Earth live like. เขาไม่ได้มีชีวิตอยู่เหมือนคนบนโลกนะคะไม่เหมือนกันโดยสิ้นเชิง I don't blame people on Earth for being so dumbed down about life beyond Earth because the governments have deliberately kept them from knowing about extraterrestrials since World War II ended. สกอตเองไม่โทษคนบนโลกนะคะว่าเราไม่รู้อะไรเรื่องเกี่ยวกับต่างดาวต่างมิติเลยเพราะว่ารัฐบาลโลกของเราปกปิดทุกอย่างไว้ตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่ 2 What is ironic is that every single living being on Earth, representing every race, never originated or evolved from this planet. คนบนโลกทุกเผ่าพันธุ์นะคะที่เรามีต่างสายพันธุ์ต่างเผ่าพันธุ์กันเนี่ยไม่มีใครสักคนเดียวสายพันธุ์เดียวนะคะที่วิวัฒน์มาจากดาวโลกใบนี้ Every different race with its slight differences in skin color and other things on Earth come from different sun and star systems. เผ่าพันธุ์ต่างๆบนโลกของเรานะคะไม่ว่าสีผิวหรือสีผมอะไรต่างกันนะคะต่างก็มาจากระบบดวงอาทิตย์ที่แตกต่างกัน Understand that what's taught to people on Earth is simply theory. There's no such thing as us evolving from Neanderthal or Cro-Magnon or any of that because those are extinct humanoid species. Human beings were brought here. ทฤษฎีบนโลกต่างๆเนี่ยนะคะของบนโลกมันไม่ใช่เลยนะคะที่บอกว่ามนุษย์เนี่ยเกิดมาจากวิวัฒน์มาจากลิงจากปลาอะไรต่างๆเหล่านี้มันไม่ถูกต้องเลย Much of the animal and mammal and plant life was also imported to Earth. ไม่ว่าจะเป็นสัตว์หรือว่าต้นไม้หรือแพลนใบไม้อะไรต่างๆเนี่ยนะคะต้นพืชพันธุ์ต่างๆก็ไม่ได้เกิดมาบนโลกนี้เอามาบนโลกนี้ทั้งหมดนะคะ Unknown to the people in the current culture on this planet, beings have been brought here and coming here for more 65 million years since the big dinosaurs were made extinct. ไม่ว่าจะเป็นคนสัตว์ต้นไม้อะไรต่างๆรวมถึงเผ่าพันธุ์หรือคนอย่างพวกเราเนี่ยนะคะเราก็มาอย่างโลกนี้ตั้งแต่ตอนที่65 ล้านปีก่อนหลังจากไดโนเสาร์สูญพันธุ์ There's two problems with planet Earth. Its poles would flip overnight, 180 degrees every 100,000 years, wiping out all life. ปัญหาของโลกเราก็คือในทุก100,000 ปีเนี่ยจะมีการสลับขั้วแม่เหล็กทุก100,000 ปีจะกำจัดทุกชีวิตก็คือสูญสลายหมดนะคะ And certain esoteric circles and gurus will teach that there was a golden age to an iron age and back to golden age cyclically on this planet. That has permanently come to an end. กูรูหรือว่าคนต่างๆที่สอนคนบนโลกนะคะว่าเราจะมียุคเหล็กยุคหินยุคทองคำอะไรต่างๆเหล่านี้ยุคต่างๆเหล่านี้มันจบลงไปแล้ว We're way past due for another polar flip, and that would have wiped all life out here again. But that has been stopped, but not by beings that people on Earth even understand exist. Not yet.
เราผ่านช่วงที่ขั้วแม่เหล็กโลกจะต้องมีการสลับขั้วมาแล้วนะคะสักพักหนึ่งแต่ว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะเพราะว่าได้รับการแก้ไขจากบีอิงที่คนบนโลกไม่เคยรู้จัก So where is your history? Your solar system and galactic alliance and interdimensional history, the one you lived. และประวัติศาสตร์ของคุณเจิ้นอยู่ที่ไหนประวัติศาสตร์ของกาแล็กติกต่างๆเนี่ยอยู่ที่ไหน It's not lost or broken or stolen or destroyed. It's just suppressed or turned off, usually because some fear prevents a person from wanting to use those higher faculties again. ประวัติและความสามารถต่างๆของเราเนี่ยไม่ได้หายหรือถูกทำลายไปไหนนะคะเพียงแต่ถูกปิดเอาไว้เท่านั้นเองทำให้เราไม่สามารถจะจดจำได้ Shantil and Tonaltial are about 6 feet tall. They have long hair down to their shoulders, beautiful eyes, slightly bigger than Earth human. They're wearing Galactic Alliance uniforms, which are simple, silken-like, form-fitting, single form-piece suits they step into. It's Galactic Alliance symbol on the right chest area. ทันทิวโทโนทิวใส่ชุดฟอร์มของกาแล็กติกที่เป็นชุดติดกันชุดเดียวกันนะคะทำลักษณะเหมือนเป็นกับไหมนะคะดวงตาผมยาวเดี๋ยวโคดังโคผมยาวประบ่าดวงตากลมโตกว่าคนบนโลก They're standing beside you, projecting a pure energy form that looks human, about 36. They're actually their real bodies on a ship are hundreds of years old. เขาปรากฏอยู่ข้างๆคุณเจิ้นนะคะจริงๆแล้วนี่คือเป็นร่างกายทางพลังงานของเขาซึ่งร่างกายจริงๆของเขาอยู่ในยาน Now, understand the science out there when you have harmonized worlds without all this warring and all this bickering over religious differences and all the nonsense based on fear. When that's gone, people advance at a tremendously fast rate. ขอให้เข้าใจนะคะถ้าเกิดว่าเราอยู่ในดาวโลกดวงไหนที่ไม่มีความขัดแย้งรัฐบาลโลกก็คือแตกต่างไม่มีความกลัวอะไรต่างๆนะทุกคนดาวโลกเนี่ยสามารถจะวิวัฒน์ไปได้เร็วและไกลมากๆ This means that they understand genetic science, DNA, the genomes on the DNA are switches. They know how to turn them off and on. They're beginning to learn how to do this at the beginning on Earth today. ก็คือดาวของพวกเขาเนี่ยเขาเข้าใจในเรื่องของจีโนม DNA ต่างๆที่มีชีวิตปุ่มเปิดปิดนะคะซึ่งมีเกี่ยวกับเรื่องของอายุต่างๆแต่ตอนบนโลกเราตอนนี้เริ่มรู้เรื่องราวนี้แล้ว You understand that the bodies they have live much longer lives than people on Earth. The telomeres, what's called a telomere on each end of the double helix DNA for people on Earth, it shrinks when cells divide. In their forms, they do not, so they do not age. พวกเขานะคะมีร่างกายที่เป็น DNA 4 สายไอตัวเทโลเมียร์ในร่างกายของเขาเนี่ยนะคะมันจะไม่มีการหดตัวเหมือนคนชาวโลกทำให้คนบนโลกอายุสั้นแต่พวกเขาจะอายุยาวกว่าเพราะเทโลเมียร์เขาไม่หดเพราะเขามีเทคโนโลยี Remember that this is ancient technology. It is not new. เทคโนโลยีนี้ไม่ได้เป็นของใหม่นะคะมันเก่ามากแล้ว As this energy we call the Hue expansion ray moves through our solar system, which cannot be reversed and has begun finally, for the first time in all of creation, it moves in one direction. วันนี้นะคะพลังงานของฮิวเนี่ยส่งผ่านมาอย่างที่โลเวอร์สมาทุกมิติเลยนะคะแล้วก็มาทิศทางเดียวเท่านั้น As it passes through the atma made of the same thing and people are conscious of co-creating with it, then it passes through us for our benefit and moves on its way for the benefit of others to change things. พลังงานของฮิวนะคะก็คือจะส่งตรงผ่านแอตมาของเรานะคะเพื่อประโยชน์ของเราเองและส่งผ่านไปยังแอตมาอื่นๆเพื่อประโยชน์ของคนอื่นๆด้วย The truth is we're not meant to pray to it. We're meant to co-create with it. ความจริงก็คือเราไม่ได้มีเพื่อกราบไหว้บูชาพลังงานนี้นะคะแต่ว่าเราต้องร่วมสร้างกับพลังงานนี้ I'm not saying there's anything wrong with prayer or anything like that. I'm saying there's a next step beyond belief and faith and prayer, and that is direct experience. That awakens in a person the ability to become a co-creator with the source behind all life, which is the destiny of all beings. การสวดมนต์ไม่ได้บอกว่าดีไม่ดีหรือว่าแย่นะคะแต่ว่าเราจะต้องไปเหนือการสวดมนต์หรือความเชื่อต่างๆเพื่อมีประสบการณ์ตรงเพื่อให้เราได้รู้ว่าจริงๆแล้วเป้าหมายชีวิตของพวกเราทุกคนของการดำรงอยู่ก็คือการร่วมสร้างกับพระผู้สร้าง Imagine someone you respect and love, you're grateful they're in your life, a person, place, or thing, but whatever it is, when you imagine it should make you smile inside. จินตนาการถึงคนที่เรารักเคารพนะคะไม่ว่าจะเป็นสิ่งของหรือสัตว์อะไรต่างๆก็ได้เมื่อเราคิดถึงแล้วเรายิ้มได้ People don't know this, but it opens a doorway through the pineal gland in the center of the human brain and connects an energy connection or wakes up an energy connection to the atma you are hovering above the body.
การทำแบบนี้นะคะเป็น doorway ที่ไปเปิดที่ต่อมภายในของพวกเราเพื่อไปเชื่อมต่อกับแอดมานะคะทำให้เราตื่น So you're in the trance state we call sleep. This is a piece of cake. You put that body to sleep every night like a master. เราอยู่ตอนนี้นะคะคุณเจิ้นอยู่ในภาวะเราเรียกว่า trance นะคะเป็นภาวะเดียวกับเวลาที่เราหลับตอนกลางคืน And then people daydream all the time. Everybody does that. They just imagine going to the store and then their body follows. They imagine going to the beach and then their body follows. คนบนโลกทำเป็นประจำนะคะเราคิดว่าเราจะไปร้านไปตลาดเราก็พาร่างกายเราไปเราคิดว่าเราไปชายหาดเราคิดก่อนแล้วเราก็ไปนะคะเราทำเป็นปกติเลย This is a very simple example, but everybody knows how to imagine into the omnipresent living power. การคิดที่เราคิดบนโลกเนี่ยมันเป็นเรื่องง่ายๆเลยนะคะแต่เป็นวิธีการที่เราใช้ในการคิดจินตนาการเพื่อไปในมิติต่างๆ They're not taught on earth by anybody yet how to visualize or remember how to see places in other worlds and higher dimensions they originally came from. Because if they were taught that growing up, they would know how to do it right now. เพราะคนบนโลกยังไม่เคยมีใครได้ออกมาสอนหรือใครได้มาเรียนรู้ตรงนี้นะคะว่าเราใช้จินตนาการไปยังมิติไปยังดวงดาวได้อย่างไรตั้งแต่เกิดถ้าเรารู้เรื่องนี้ตั้งแต่เกิดนะคะป่านนี้เราก็ทำกันได้แล้ว So these guided journeys, what I do is provide people with the ability to see again out into the universe. And then this helps them, well, what it does is it raises their IQ, their intelligence level tremendously goes up. งานที่สกอตทำโดยการพาคนออกเจอร์นี่นะคะเพื่อให้คนได้มีจินตนาการเห็นไปยังดวงดาวหรือมิติต่างๆได้นะคะและเป็นการทำให้ IQ และความฉลาดของเราเนี่ยเพิ่มขึ้น When a being begins to be able to imagine again, which is not made up in the brain at all, there's no such thing as imagination coming from the human brain. เมื่อไปยิ่งเราสามารถที่จะเริ่มจินตนาการได้เนี่ยค่ะจะได้รู้ว่าการคิดหรือจินตนาการต่างๆไม่ได้เกิดที่สมองแต่เกิดที่จากแอดมาตัวตนของเรา They've got that completely backwards and upside down on earth. The understanding they have is not correct. ซึ่งความเข้าใจของคนบนโลกเนี่ยคือเข้าใจผิดทั้งหมดนะคะกับการทำเรื่องราวต่างๆเหล่านี้ There is no place in the billions of brain cells in the brain that can project a motion picture of images onto a movie screen somewhere else in the brain. That's silly. ไม่มีเซลล์ที่มีเป็นพันล้านเซลล์ในสมองของเรานะคะสามารถที่จะมีสร้างภาพหรือจอภาพต่างๆขึ้นมาได้เลย That's not what the brain's purpose is for. นั่นไม่ใช่จุดประสงค์ของการสมองไม่ได้ทำหน้าที่แบบนั้น You, the Atma, put an energy beam into the pineal gland and you run that brain and nervous system like charging it. And if it wasn't there, the body would fall over dead. เพราะแอดมาตัวตนของเรานะคะบีมเอเนอร์จีลงมาที่ภายในแกลนของเราแล้วก็ส่งไปที่ระบบกล้ามเนื้อเส้นประสาทของเรานะคะถ้าแอดมาไม่ทำแบบนี้เหมือนกับไม่ได้ส่งพลังงานให้ร่างกายเราก็เหมือนตายแล้ว Bodies do not run themselves any more than a car does without you getting in it and turning the key. ร่างกายไม่สามารถจะทำอะไรเองได้นะคะเหมือนกับว่าถ้าเราขึ้นรถเราต้องไขกุญแจถึงจะออกสตาร์ทรถได้ When people begin to remember how to see into the one omnipresent intelligent power, they're made of the same thing. They can plug right into it, which we're going to do tonight. Then they have access to source energy itself directly. เมื่อคนสามารถที่จะเชื่อมต่อในสนามพลังงานของพระผู้สร้างสามารถจินตนาการในสนามพลังงานของพระผู้สร้างได้นะคะเราสามารถจะจินตนาการได้ทุกที่นะคะเหมือนที่เราจะทำกัน So Chantiel and Tontiel are standing beside you. If you look above them, you can see a spherical, beautiful Atma hovering above the pure energy form they're showing you that looks human, about 36 years old. And you realize when you look up, you are the same thing hovering up near the ceiling, and they're to each side of you. คุณเจิ้นจะเห็นชอนชิลกับโทนเทลยืนอยู่ข้างๆคุณเจิ้นนะคะโดยที่เขามีแอดมาเป็นเหนือร่างกายทางพลังงานของเขาอยู่ที่เพดานด้วยกันแล้วคุณเจิ้นเองก็มองเงยขึ้นไปก็เห็นแอดมาลอยอยู่เหนือร่างกายของคุณเจิ้นพร้อมกับพวกเขาทั้ง3คนทั้งรวมเป็น3คน That's why we spend time telepathically waking up things you've made to forget that you once knew well about who and what you are and your co-relationship with the omnipresent creation itself. นี่คือสาเหตุที่สกอตเนี่ยใช้เวลาอธิบายให้เราฟังนะคะว่าตัวตนที่แท้จริงของเราเป็นยังไงนะคะอะไรในจักรวาลเป็นยังไงนะคะ Then you look at this form that's standing out in front of you, beside your own body. It looks like you, about 36. Beautiful, perfect, flawless woman. It's a projection of energy. You're showing these beings like they're showing you what they want you to see.
คุณเจิ้นเองก็ปรากฏร่างกายของตัวเองนะคะก็คือเป็นร่างกายอายุประมาณ36นะคะหุ่นกระชับสมส่วนและเป็นร่างกายทางพลังงานที่มีสว่างไสวนะคะแล้วก็มีแอตมาลอยอยู่ในร่างกายแล้วก็เห็นเป็นร่างกายที่คุณเจิ้นต้องการให้สองคนให้ชอนชิวโทนทิวเห็น So you already know how to do this, you've just never been shown it. So it's turned off, you don't do it. จริงๆแล้วคุณเจิ้นรู้อยู่แล้วว่าเราสามารถทำแบบนี้ได้นะคะเพียงแต่ว่าเราจำไม่ได้นะคะ What Chantel and Tonal are doing, so well trained. They do not have subconscious minds, they aren't from Earth. They're several hundreds of years old, and they know what they're doing. ชอนทิวโทนทิวเขาสามารถปรากฏร่างกายทางพลังงานอย่างนี้ได้อย่างง่ายๆเลยนะคะเพราะเขาไม่ได้เติบโตมาบนโลกเขาทำตั้งแต่ตอนเขาเป็นเด็กๆแล้วนะคะ We have a co-creative relationship of complete trust. ความสัมพันธ์ของพวกเขานะคะคือมันมีแต่เรื่องของความเชื่อใจกันเพียงอย่างเดียว These beings cannot be manipulated or controlled by people any way they wish on Earth. They're far beyond that. เพราะว่าเขาทั้งสองคนนี้วิวัฒน์ไปมากๆแล้วนะคะไม่คนบนโลกไม่สามารถจะไปควบคุมหรือสั่งอะไรพวกเขาได้ They do what they do of free will. สิ่งที่คือพวกเขาทำก็คือทำด้วยฟรีวิล Their employment or their jobs, their science in the Galactic Alliance is voluntary. งานของพวกเขานะคะไม่ว่าจะเป็นนักวิทยาศาสตร์นะคะทุกอย่างคือทำด้วยความสมัครใจ They don't work for money. เพราะเขาไม่ได้ทำงานเพราะเงิน That doesn't motivate them at all. ไม่ได้มีเป็นแรงบันดาลใจอะไรให้พวกเขาด้วยเงินเลย They're motivated from birth onward. By the time they're 10, they have the equivalent of 10 PhDs to a person on Earth. And I don't even think there's a person on Earth that has 10. เมื่อตอนที่พวกเขาอายุ10 ขวบนะคะเหมือนกับพวกเขาจบปริญญาเป็นด็อกเตอร์นะ10 ใบซึ่งก็บอกว่าไม่เคยเห็นคนบนโลกคนใดที่จบปริญญา10 ใบตั้งแต่อายุ10 ขวบเป็นด็อกเตอร์นะคะ They grow up with a passionate fervor, you might say, to create new ways of doing things in any field that's natural for them that will benefit millions of world systems and people on all of them. พวกเขาเติบโตมาด้วยแรงบันดาลใจที่จะสร้างสรรค์อะไรต่างๆขึ้นมานะคะเพื่อทุกเป็นล้านๆดวงดาว And that's just in the physical dimension. เราพูดถึงเรื่องของโลกทางกายภาพประมาณนี้ก่อนนะคะ The science and their understanding of this one power is very astute. When they bring that to Earth, Earth will change literally overnight, but people on Earth have to be prepared for that. วิทยาศาสตร์หมายถึงว่าวิทยาศาสตร์ของพวกเขาเนี่ยก้าวล้ำมากเลยนะคะเมื่อไหร่ที่เอามาให้คนบนโลกเนี่ยเราสามารถจะเปลี่ยนแปลงทุกอย่างได้เลยภายในเพียงแค่ชั่วข้ามคืน Simply imagine or daydream, you do it all the time, it's easy, that you're at 10,000 meters in the atmosphere, looking down through the atmosphere, down through your roof, and you're up there looking down, and you are a spherical being hovering near the ceiling, looking down on your body sitting there. อันนี้จินตนาการนะคะว่าเราลอยอยู่ที่10,000 เมตรนะคะมองลงมาเห็นแอตมาเราลอยอยู่เหนือร่างกายของเราที่บ้านนะคะทั้งสองที่ที่เราอยู่นั่นคือเป็นคุณเจิ้นคนเดียวกันทั้งหมด Chantel and Tonal are beside you up there too. ชอนจิวโทนจิวก็อยู่ข้างๆคุณเจิ้นด้วย What they're doing is keeping your secondary and primary implants turned off so you can gain real benefits from this journey. ที่เขาทำตอนนี้นะคะก็คือปิดsecondary implant กับ primary implant เพื่อให้คุณเจิ้นได้มีประสบการณ์เต็มที่นะคะ The next thing you notice, you're in space in a circle of beings, standing in a circle around Ambassador Trillian. ตอนนี้คุณเจิ้นมาอยู่ในอยู่ท่ามกลางบีอิงที่ยืนล้อมรอบ Ambassador Trillian You are in a pure energy form made of the energy that surrounds us, which isn't black. That's just the limits of human eyes on Earth. It's a white golden light everywhere that planets and moons and suns and stars and galaxies, these little things, spin on their axis and float in this huge, vast energy field. ตอนนี้คุณเจิ้นอยู่ในอวกาศแล้วนะคะที่ล้อมรอบคุณเจิ้นไปด้วยพลังงานแสงสีขาวทองนะคะเป็นพลังงานที่กาแล็กซี่ดวงดาวต่างๆหมุนรอบตัวเองอยู่ตรงนี้นะคะ Trillian is showing you his form made of energy. Looks like a real human body. But out here, there's no oxygen. You don't feel cold or heat or radiation from the sun. The hue is the energy that supports all that. It is not what it supports. เราเลี่ยนยืนอยู่ลักษณะเป็นเหมือนคนเนี่ยนะคะซึ่งในที่นี้เราไม่มีออกซิเจนนะคะทุกอย่างก็คือดวงดาวดวงจันทร์ต่างๆก็คืออยู่ที่นี้นะคะโดยที่เราลอยกันอยู่ในสนามพลังงานของฮิว Trillian's showing you a body 18 feet tall because
It was a body he once had over 1 billion Earth years ago in another galaxy before the entire Sayres race immortalized those bodies in a very special way. ทอร์เรียนก็คือมีความสูงประมาณ 18 ฟุตนะคะมีอายุประมาณพันกว่าล้านปีถ้าเทียบกับเวลาของโลกอยู่ที่กาแล็กซี่อื่นนะคะซึ่งพวกเขามีวิธีการในการเก็บความเป็นอมตะเอาไว้ในรูปแบบพิเศษ They were able to evolve to a point because they have 12-stranded DNA, not 2 like people on Earth. And they were able to evolve to a point where they could just disassemble a body on a molecular level and store it in one of the teardrops, in the yellow layer of teardrops just around the white core of their being. เพราะว่าเผ่าพันธุ์เซเรมี DNA 12 สายนะคะพวกเขาวิวัฒน์ไปถึงจุดที่ว่าพวกเขาสามารถจะนำ DNA ของพวกเขาเนี่ยมาเก็บไว้ในหยดน้ำนะคะ So when he's showing you his form here, he's setting an example. He's doing it as an example of your potential. ตอนนี้นะคะทอร์เรียนก็คือมาปรากฏร่างกายทางพลังงานให้เห็น เพราะว่าเรารู้ว่าเราเองก็มีความสามารถที่จะทำแบบนี้ได้ These beings, the advanced beings, don't teach on blackboards with chalk and an eraser. มีอิงที่เขาวิวัฒน์กันมากๆแล้วเขาไม่ได้สอนบนกระดานดำนะที่ใช้ช็อกเขียน They are in pure communication, being to being, in the omnipresent you that cannot be distorted, cannot have negative things in it whatsoever. แต่เป็นการสื่อสารทางจิตนะคะระหว่างแอตมากับแอตมาที่ผ่านพลังงานของฮิวซึ่งเป็นการสื่อสารตรงไม่มีอะไรผิดเพี้ยน Look above his head, you'll see this beautiful spherical atma, the real ambassador Trillian, hovering there above this form he's showing you. ลอยมองดูเหนือร่างกายทางพลังงานของทอร์เรียนนะคะนั่นคือตัวตนที่แท้จริงของทอร์เรียนนะคะ There are other beings who usually come, so far, have of free will, come here to assist with this. Master Ramu is in the circle further towards the earth. Master Opelum is in the circle further away from Trillian towards space. แล้วก็มีมาสเตอร์ที่มาร่วมด้วยเสมอนะคะก็คือมาสเตอร์รามูที่อยู่ในวงล้อมรอบทอร์เรียนอยู่ฝั่งของโลกส่วนมาสเตอร์โอพารัมอยู่อีกฝั่งอีกด้านหนึ่งในช่วงอวกาศ When you look around you here, you see a white golden light brilliant everywhere. The planet, the moon, the sun, the stars, the galaxies, they're floating in this. You can see all those stars clear as day, but they're in another type of energy. มองไปรอบๆนะคะเราจะเห็นแสงสว่างสีขาวทองเต็มไปหมดเลยและดวงดาวกาแล็กซี่ต่างๆก็ลอยอยู่ในสนามพลังงานนี้ There is a sound in the physical universe, all 144 parallel dimensions of it, that sounds like soft rumbling thunder, no lightning. It's very soothing and uplifting. It's all around us. เสียงของโลกโลกของทางกายภาพนะคะเป็นเสียงเหมือนกับเสียงฟ้าร้องที่แบบฟังสบายๆนะคะซึ่งโลกทางกายภาพนี้มี144คู่ขนาน Human ears can't hear it. Human eyes can't see it. But if you're an awake atma running a body on Earth, you can hear and see it. And you might think it's coming from your eyes or ears, but it's not. ตาและหูของร่างกายของเราไม่สามารถเห็นและได้ยินได้แต่ว่าแอตมานะคะสามารถเห็นและได้ยินได้นะคะถ้าเราเห็นอย่างเงี้ยเราคิดว่าร่างกายเราได้ยินแต่จริงหรือเปล่าก็คือมาจากแอตมา This energy we're in out in space has no negative nature in it. It's not nuclear. It's not atomic. And we are hovering in it, made of exactly the same thing, but from a higher level. พลังงานที่อยู่รอบๆเราเนี่ยนะคะไม่ได้สร้างมาจากนิวเคลียร์อะตอมอะไรเลยนะคะแล้วเราก็เป็นพลังงานเดียวกับพระผู้สร้างแล้วเราก็ลอยอยู่กับพลังงานเดียวกับของพระผู้สร้าง Etta and Din are drens. They're silica based. Their DNA is silica based. It's not carbon like Earth people, and they're from planet Oceania, where Opelum comes from. เอทาแอนเดนนะคะเป็นเผ่าพันธุ์เดรนนะคะพวกเขามี DNA ที่เป็นซิลิก้าเบสไม่ใช่คาร์บอนเบสเหมือนเรามาจากดวงดาวโอเชียนา They're about 3 foot long from the tip of their cute noses to their adorable tails. They have strong arms and legs and 5 fingers and toes like a human, but they aren't human. ความยาวของเขานะคะไอ้ท่าหนึ่งก็คือจากปลายจมูกอันน่ารักของเขาไปถึงหางนะคะประมาณ3 ฟุตนะคะแล้วก็นิ้วเท้าของเขาลักษณะเหมือนกับคนนะคะแต่ว่าเขาไม่ใช่คน You can see what they look like in illustrations on the paralleltime.com website and in the Emerald Doorway book where they're illustrated. สามารถจะหาภาพของเอท่าได้นะคะที่ paralleltime.com นะคะที่เว็บไซต์นี้นะคะหรือหนังสือ3 เล่มจบของสกอตนะคะที่หนังสือ The Emerald Doorway I'm sharing this with you to wake you up about how to see things out here. ที่สกอตแชร์เราฟังเนี่ยนะคะเพื่อให้เราตื่นรู้นะคะ When you look
out in space away from you, you look up, there's this perfect body you realize you're showing people. About 36, beautiful woman, trim, perfect. It's made of energy, and it allows you to see objectively what we're about to do with the Atma you are. ตอนนี้นะคะคุณเจินเองก็มีร่างกายทางพลังงานที่หุ่นสวยสมส่วนนะคะแล้วก็เป็นแสงสว่างไสวนะคะก็คือเราอยู่ตรงนี้นะคะเพื่อเราได้เห็นวิธีการที่เราจะมาทำวันนี้กันนะคะ Chantal and Tonaltil, standing beside you, are moving you towards this Atma, and it has a huge electromagnetic field around it. There are 3 white oval lights in a triangular formation around that Atma. They're going to take you to them one at a time. ชอนทิวโทโนทิวนะคะให้คุณเจินเนี่ยไปเห็นนะคะตัวที่เราเรียกว่า implant เนี่ยมันจะเป็นเหมือนเป็นวงรีสีขาวเนี่ยนะคะอยู่ในสนามพลังงาน They look like something that is not threatening, and they look like a white light. So if you found them, if you happen to be aware they were here, why would you remove them? ถ้าเกิดว่าเราบังเอิญไปเห็นนะคะคือสิ่งไอ้ implant ตัวเนี้ยดูไม่น่ากลัวเลยพอเราเห็นแล้วรู้สึกว่าไม่เห็นต้องกำจัดมันทิ้ง When you first look at them, if you happen to wake them up somehow and make them conscious, they would look like beautiful scenes, or a pet, or a dog, or some bird, another planet, a scene, a waterfall, a spaceship, something though that was in your past that was delightful, something you would not want to get rid of. ถ้าเราบังเอิญไปเห็นนะคะภาพต่างๆจะเป็นภาพที่สวยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตุ๊กตาเรื่องของสัตว์ต่างๆเรื่องของยานอวกาศเรื่องของน้ำตกนะคะหรือดวงดาวต่างๆที่เราเคยมีประสบการณ์มา This is why they cannot be removed on Earth by anybody there, not yet. นี่คือเหตุผลว่าทำไมถึงไม่สามารถเอาดินแพลนนี้ออกได้บนโลกนะคะในเวลานี้ You first have to know what you are as an Atma, your relationship to the omnipresent power from the source behind all life, your relationship with beings in the Galactic Alliance and master teachers. You'd have to know that first. เริ่มต้นนะคะเราต้องรู้ก่อนว่าเราคือแอตมานะคะเรารู้ความสัมพันธ์ของเรากับพระผู้สร้างเรารู้ความสัมพันธ์ของเรากับต่างดาวกับสิ่งต่างๆบีอิงต่างๆนะคะ When Chantil and Tonaltil dissolve these things, it's a joy. It's very uplifting to them. But remember, they are not from Earth. They've never set foot on the planet. เวลาที่ชอนทิวโทโนทิวเอาตัวอิมพลานต์ออกให้พวกเขาจะมีความสุขมากนะคะเพราะได้ช่วยเหลือเราอย่าลืมนะคะพวกเขาไม่เคยเกิดมาอยู่บนโลกใบนี้เลย When you look further out in space, you see a 30-foot diameter spacecraft, disc-shaped with 3 semispheric pods on the bottom and a blue anti-gravitic light around it, hovering there. And you can see through the blue-gray metal hull because you're an Atma, and you can see 4 couples working inside that ship. มองไปไกลๆนะคะจะเห็นยานบินที่มีขนาดประมาณ30ฟุตลอยอยู่นะคะใต้ยานจะเป็นรูปเหมือนครึ่งวงกลม3อันแปะอยู่นะคะแล้วก็รอบยานเนี่ยเป็นแสงสีน้ำเงินคลุมรอบตัวยานแล้วก็ในยานจะมี4คู่นะคะ 3 are working controls. It's semicircular. They're crystal faceted, luminous things, touch sensitive. 2 are in the back on a back lounge chair, apparently sitting down with their heads lowered, asleep. ตรงหน้ายานนะคะที่คอนโซลเนี่ยจะมี3คู่เนี่ยยืนทำงานอยู่ที่เป็นคอนโซลที่เป็นคริสตัลนะคะด้านหลังยานจะนั่งเหมือนบนเก้าอี้โซฟามี2คนนั่งหลับเหมือนนั่งหลับอยู่ข้างตรงนั้น And then you realize Chantal and Tonaltil are the 2 beings. They're showing the same form. They're the beings that have their bodies asleep on that ship. They're out here to do this work. แล้วคุณเจิ้นก็เข้าใจเลยนะคะว่าบีอิงที่ยืนประกบคุณเจิ้นดูก็คือชอนจิวโทโนทิวเป็นคนเดียวกับที่นั่งอยู่ในยาน Even with their technical expertise, they have to be out of body to see what's in an Atma, which is non-physical, in order to fix it. แม้ว่าพวกเขาจะมีความชำนาญนะคะพวกเขาเองก็ต้องออกนอกร่างกายของเขาเพื่อมาดูว่ามันคืออะไรแล้วก็แก้ไขได้ You have 3 of these implants in this field of energy that surrounds the sphere out here. They're here, to the right about 2/3 of the way from the center of the core of your being, out in the electromagnetic field, out in the 0-point toroidal field, another one to the left, and one in the back on a horizontal level in a triangular position. They're connected. คือจะมีอยู่3จุดนะคะที่วางอยู่ในสนามพลังงานอยู่ในเส้น2/3ของพลังงานนะคะที่ toroidal field อันอยู่ด้านซ้ายอันอยู่ด้านขวาอันหนึ่งไปทางด้านหลังหน่อยเป็นเส้นขนานกัน Now from here, staying out here, you can see the field around your body back on Earth. And there's these same 3 in it. It's around you, the Atma. They're connected.
แล้วคุณเจิ้นมองมาที่ร่างกายที่เราที่นั่งอยู่ที่บ้านเนี่ยนะคะเราก็จะเห็นว่าเป็นตัวตัว implant 3 จุดเนี้ยก็คือวางอยู่ในสนามพลังงานเหมือนกับข้างบนเลยเหมือนกับแอตมาที่ลอยอยู่ They're moving you over to the one to the left, which is 2/3 of the way out into the big field of energy around the atma, not in the atma itself. And then they're reaching in with their hands, 2 of them, and lifting out this beautiful white oval shaped energy. แล้วเขาทั้งคู่นะคะก็ไปตรงด้านฝั่งซ้ายนะคะอยู่ที่สนามพลังงานไม่ได้อยู่ในแอตมานะคะแล้วใช้มือของพวกเขาดึงไอตัว implant นั้นออกมาจากนอกสนามพลังงาน The 3 couples in the ship are running the ship while they're out here doing this work. บีอิงที่นั่งอยู่ในยาน2 คนนะคะเป็นคนที่ทำงานนี้ในเวลานี้ And then they're presenting it up near your face. Remember, the body you're using to see this is pure energy. It looks like you physically, but it's a projection from the atma. ก็เอามาไว้ให้คุณเจินดูข้างที่หน้าได้เห็นใกล้ๆนะคะซึ่งร่างกายตรงนี้เป็นร่างกายทางพลังงานซึ่งมีความสามารถในการมองเห็นได้ทุกอย่าง And then they activate this thing, and you look into it, and it looks like a beautiful palace on a hilltop made of crystal. And there's a beautiful waterfall running under it and dropping down to a blue lagoon. It's a very pretty scene. มันเป็นเหมือนวังที่เป็นทำมาจากคริสตัลนะคะอยู่บนยอดเขานะคะแล้วก็ด้านล่างเนี่ยจะเป็นเหมือนคล้ายๆน้ำตกลงมาแล้วก็ไปลงที่เป็นแอ่งน้ำที่มันดูแล้วสวยมากเลย In the daylight sky, you can see 3 suns, one larger, one a little smaller, one a little smaller than that in the distance. This world circles around a trinary sun system, 3 suns. ในภาพที่เราเห็นตอนนี้เป็นเวลาตอนกลางวันนะคะเราจะเห็นดวงจันทร์3 ดวงดวงหนึ่งเป็นดวงสีน้ำเงินดวงใหญ่อีกดวงเป็นดวงเล็กกว่าแล้วดวงเล็กที่สุดนะคะดาวดวงนี้อยู่ในระบบดาวดวงอาทิตย์3 ดวง There's nothing wrong with the scene. It's not aberrated or bad. It's just from your past. It was used against you. ไอ้ภาพวิวทิวทัศน์นี้นะคะมันไม่ได้มีอะไรแย่นะคะ You don't want what's behind that beautiful scene because it's terror, torture, death, and intimidation, and will kill you and will eat you if you attempt to remember who you are. แต่ไอ้เบื้องหลังยานนั้นนะคะก็คือเป็นโปรแกรมนะคะที่โปรแกรมของความโหดร้ายป่าเถื่อนความรุนแรงต่างๆแล้วก็จะพยายามจะทำให้เราตายถ้าเราพยายามจะจดจำตัวเองได้ We don't care what's in it. They're not your experiences. They're artificially implanted. เราไม่สนใจนะคะเพราะนี่ไม่ใช่เป็นประสบการณ์ของคุณเจิ้นมันเป็นเพียงแค่โปรแกรมที่ถูกฝังเอาไว้ And since you're co-creating this experience because you have the courage to be here, you're going to see Tonal Tial put her fingers, 5 of them, up under it. And then she's just going to spin it. เราเห็นโทนทิลนะคะเอานิ้วทั้ง5 นิ้วเหมือนไปยกมันขึ้นมาแล้วก็หมุนมันนะคะ And Shantial just puts his hand in the spinning field, and as he does, it disintegrates into the white golden light that surrounds us, into the hue. แล้วก็โทนทิลนะคะคือเหมือนกับเขาใช้มือของเขาเนี่ยปัดตรงนี้ออกไปนะคะมันก็ภาพนี้ก็อันตรธานหายไปสนามพลังงานฮิว Now we're moving around to the back side of the toroidal field, out in space further, and looking back towards Tyrrelian. And there's this other one sitting right horizontal with the plane of the center of your being. And it's another one of these white oval lights. เราไปอ้อมไปทางด้านหลังนะคะที่เราจะมองตรงไปเห็นทอร์เรียนยืนอยู่นะคะด้านหลังมันอยู่เหมือนกับตรงเส้นศูนย์สูตรของคอ energy ของเรามันอยู่ตรงนั้นนะคะ Shantial lifts it out on one hand and brings it up to show it to you. And Tonal Tial just activates it so you can see what's in it. ชอนทิลก็ไปเอาตรงนี้นะคะออกมาแล้วมาให้คุณเจิ้นดูแล้วโทนทิลเหมือนเขาเปิดให้ดูว่าภาพนี้ก็คืออะไร You are a young girl, maybe about 10ish, but from this world, you're probably 50, 60, 70 years old because they live a lot longer. And there is a monkey-like creature with a beautiful tail. It has kind of a rainbow-colored body, beautiful fur, big, bold blue eyes, very cute. It's licking your cheek. It was a pet. ที่ดาวดวงนี้คุณเจิ้นอายุประมาณ10 ขวบกว่าๆนะคะถ้าเปรียบเทียบก็คืออายุประมาณ56-57เพราะดาวดวงนั้นจะอายุเยอะกว่าคนบนโลกแล้วก็เราเห็นเหมือนกับเป็นลิงที่มีขนสวยขนเป็นสีออกรุ้งกำลังเลียแก้มอยู่นะคะเป็นเหมือนกับเป็นสัตว์เลี้ยงของเรา Now, what you need to understand is there's an atma hovering above this animal body and one above you. ในภาพนี้นะคะก็คือจะมีแอตมาของลิงเนี่ย
ลอยอยู่เหนือร่างกายของเขาเหมือนกับที่คุณเจิ้นเนี่ยมีแอตมาลอยอยู่เหนือ People don't ร่าง raise กายของคุณเจิ้น people don't raise animals for food or treat them or abuse them on these more advanced worlds. ในดาวนี้นะคะเขาไม่ได้มีสัตว์เพื่อไว้กินเป็นอาหารอะไรนะคะ So this is a good life for you out in galactic history, long before you were born here. Beautiful scene, nothing wrong with it. มันเป็นชีวิตที่ดีมากๆนะคะก่อนที่เราจะมามีชีวิตบนดาวโลกดวงนี้ภาพนี้ไม่มีอะไรผิดปกติมันเป็นภาพที่ดีนะคะ So the scene's not going to be destroyed, just the implant behind it, which is terror, torture, death, and artificially created nonsense. ภาพนี้จะไม่ได้ถูกทำลายนะคะแต่เป็นตัว implant ที่ฝังไว้ในภาพนี้แหละจะเป็นตัวถูกทำลาย Chantal and Tonaltial are beginning to throw this image back and forth in their hands like kids playing with a ball. And as they're doing this, it just disintegrates away. ชอนชิลโทนุชิลเหมือนกับเขาโยน เหมือนกับใครโยนบอลสลับกันไปสลับกันมานะคะจนภาพนี้มันก็คือแบบก็หายไปเลย And they start chuckling and laughing. It's very uplifting for them to liberate the Hugh from these terrible programs. แล้วเขาก็หัวเราะนะคะแล้วก็แบบเฉลิมฉลองที่ดีใจที่สามารถจะปลดปล่อยเราให้เป็นอิสระ It makes you smile because they're very giddy like children. It's very uplifting for them. They enjoy liberating this stuff from people. คุณเจิ้นเห็นแล้วก็ยิ้มนะคะเขาเห็นลักษณะที่เขาเฉลิมฉลองดีใจที่เอาตรงนี้ออกได้ Now we're moving around to the right side of this field. It's still outside of the Atma, hovering in this electromagnetic field. That's what we'll call it. And there's another one of these oval lights. Tonaltial takes this, lifts it out, brings it up to you, and puts it in your hands. And you lift it. And then you begin to look into it, and you turn it on. But you're doing it consciously now. And there's another scene in here. เราอีกอันนึงนะคะก็คืออยู่ทางด้านฝั่งขวาซึ่งอยู่ในเศษ2/3ของสนามพลังงานไม่ได้อยู่ในแอตมานะคะตรงนี้นะคะชวนนุทิวเขาเข้าไปหยิบไอ้วงรีที่เป็นแสงเนี่ยออกมาให้คุณเจินได้เห็นวางบนมือคุณเจินได้เห็นนะคะ You have a Galactic Alliance uniform on. You're on a ship, on a 60-foot wide in diameter scout class vehicle. ตอนนี้นะคะคือคุณเจินอยู่ในชุดยูนิฟอร์มของกาแล็กติกนะคะอยู่ในยานที่ยาวประมาณ60 ฟุต You're like a pilot, navigational expert. ลักษณะเหมือนกับเป็นเขาเรียกว่าเป็นนักบินสำรวจนะคะเป็นยานสำรวจเป็นนักบินสำรวจ Of course, this means you've lived more lives out there amongst other worlds and other dimensions than you've ever lived on Earth, even if you've lived 10,000 lifetimes here. แน่นอนว่าคุณเจิ้นอยู่ในดาวดวงอื่นหลายๆดาวมีประสบการณ์มาแล้วนะคะแม้ว่าถึงแม้เราจะมาเกิดบนโลกนี้เป็นหมื่นชีวิตแล้วแต่เราก็อยู่ที่ดาวอื่นมานานกว่านี้ This was a good life, a long one, several thousand years old. It was a long time ago. These are worth remembering, but it's what's behind it. We want to get rid of that. เป็นชีวิตที่ดีนะคะซึ่งตอนนั้นเรามีอายุยืนกันเป็นประมาณเป็น1,000-2,000 ปีนะคะมันเป็นภาพที่ดีเป็นความทรงจำที่ดีแต่ว่าเราจะเอาโปรแกรมออกนะคะ Terror, torture, death, intimidation will eat you, will kill you, blah, blah, blah. It's a bunch of nonsense, but it affects the way you think when you are afraid of the present and future back on Earth. ความโหดร้ายความทารุณความตายหรือคำขู่ต่างๆเนี่ยนะคะมันก็คือเป็นตัว implant ตัวนี้ซึ่งมันมีผลกับเวลาที่เรามาใช้ชีวิตอยู่บนโลกทำให้เราเกิดความกลัวและการตัดสินใจผิดพลาด Chantal and Tonaltial are pointing to it, and they're asking you to just put your hands together, close them together like you're praying. The energy dissipates and becomes the white golden hue around us, and it is gone. ชอนทิวทุนทิวบอกให้คุณเจิ้นเอามือสองข้างนะคะค่อยๆประกบจนกลายเหมือนกับเวลาที่เรากำลังไหว้พระนะคะประมาณแบบนั้นแล้วภาพนี้ก็คืออันตรธานหายไปกับพลังงานฮิว The holes where these were in the field have been all straightened out. So back on Earth, when you look out into the universe, you're going to the store, you're going to discover that you have a higher IQ, a greater intelligence, and that understanding this stuff seems normal, like you always knew it. ไอ้พลังงานที่อยู่3จุดตรงนี้ก็คือถูกปรับให้นะคะจากนี้ไปเวลาคุณเจิ้นมาใช้ชีวิตทางโลกเป็นปกตินะคะสิ่งต่างๆเหล่านี้เราจะเข้าใจอะไรต่างๆได้มากขึ้นบอกเราเคยรู้มาแล้วนี่มันเป็นเรื่องง่ายๆเลย
Shantiel and Tonal do not make mistakes with this stuff. They work with the hue. What it was there is permanently removed, and the hue that you're plugged into out here is now like a master teacher for you. ซอนทิลโทนทิลทำงานนี้และไม่เคยทำงานผิดพลาดนะคะเพราะว่าเป็นการทำงานในสนามพลังงานของฮิวและจากนี้ไปพลังงานของฮิวก็จะกลายมาเป็นมาสเตอร์ให้กับคุณเจิ้น In other words, it's aware of you making this progress, and so it begins to guide you onward, ever upward, back to source, which is what you were supposed to be doing, going back to the source to download your experiences in the lower worlds to help change things for the better. ตอนนี้นะคะฮิวเนี่ยก็ได้รู้จักคุณเจิ้นแล้วนะคะแล้วก็จะนำทางคุณเจิ้นไปเดินหน้าและให้กลับไปอย่างพระผู้สร้างนะคะเพื่อนำประสบการณ์ที่เรามีตรงนี้นะคะจาก upper world ลงมายังโลกของเราเพื่อช่วยในการเปลี่ยนแปลงโลกและจักรวาล When we go on the group journeys, we go way far out, other worlds, other dimensions, across the void, up to the Atma plane where Satnama is, into the U Expansion Ray Academy and beyond. เวลาที่เรามีการออกกรุ๊ปเจอร์นี่เนี่ยนะคะเราก็จะพาไกลกว่านี้มากนะคะไปข้ามมิติไปข้ามดินแดนความว่างแล้วก็ไปยังดินแดนของสัตว์น้ำ When the 3 secondary implants are gone, they can never be returned and you can never be implanted again. It gives you the ability to have some mastery over the primary implant, which cannot be removed on Earth and not by anyone on Earth at this time. เมื่อเราเอา secondary implant ออกไปแล้วเนี่ยนะคะจะไม่มีใครกลับมาฝังในสนามพลังงานของเราได้อีกนะคะแต่ว่าตัว primary implant เนี่ยมันยังอยู่และยังไม่มีใครออกได้ในเวลานี้บนโลกนี้ The primary implant is actually your own experiences of torture and death that puts you on Earth with no memory, along with everyone else. So don't feel alone. ตัว primary implant นะคะตรงนั้นแหละจะเป็นประสบการณ์ตรงจริงๆของคุณเจิ้นที่ถูกฆ่าตายถูกทรมานอะไรมาก่อนนะคะซึ่งไม่ต้องรู้สึกโดดเดี่ยวนะคะเพราะคนบนโลกก็ถูกกระทำมาเหมือนกัน It is removed by Galactic Alliance personnel when you're ready. This is up to you. You co-create this every night. Send out the hue. Ask for the help of the beings you've been introduced to. Do it every night, just a few minutes before you go to sleep, and they will help you. ในการที่จะเอาตัว primary implant ออกนะคะก็คือจะรับการช่วยเหลือจากการแลคติกนะคะโดยที่คุณเจิ้นก็ต้องให้ความร่วมมือด้วยนะคะก่อนที่จะนอนนึกถึงชื่อของพวกเขาแล้วก็เชื่อมต่อกับฮิวนะคะพวกเขาจะเข้ามาช่วยคุณเจิ้น There'll be a time when you sit in a white chair, either aboard a ship or on other places where they're located, and you will confront and look into this experience. And when you do, because it needs to be done outside of Earth so that your physical body is not killed in the process. And when it's done, it just becomes a memory. And then your higher faculties that's been hiding behind it turn on. เมื่อถึงเวลานะคะคุณเจิ้นจะได้ไปนั่งบนเก้าอี้หนังสีขาวที่อยู่ในยานหรืออาจจะเป็นที่โลเคชันอื่นนะคะที่มีนะคะเพื่อเข้าไปเผชิญหน้ากับประสบการณ์จริงๆของคุณเจิ้นและการทำตรงนี้เราไม่ได้ทำบนโลกนะคะคือทำให้ร่างกายปลอดภัยไม่ถึงกับขั้นเสียไม่ทำให้เกิดอันตรายใดๆทั้งสิ้นนะคะและหลังจากนั้นมันจะเป็นเพียงแค่ความทรงจำ When we go on the group journeys, these higher faculties beyond implants, long before that happened, where people forgot over billions of years, that begins to be turned on, to awaken, to be recovered. เวลาที่เราออกกรุ๊ปเจอร์นี่ออกกันหลายๆครั้งเนี่ยนะคะอันนี้มันจะไปก้าวออกมาจากตัว secondary implant นะคะทำให้เรามีประสบการณ์ต่างๆอีกเยอะแยะมากมายเป็นการเปิดประสบการณ์และความสามารถของเราให้จดจำได้ And you see yourself hovering above your body near the ceiling, back on Earth. Shantiel and Tonal are still there. And you see this field of energy around your body. It's a big field around your body. And those things are not in that field of energy. อันนี้คุณเจิ้นรออยู่ที่เพดานห้องนะคะเนี่ยเป็นร่างกายทางพลังงานละเมียดมากเราอยู่และชอนจิวกับโทโนทิวก็ยังอยู่ข้างๆแล้วที่ร่างกายที่เป็นกายเนื้อที่นั่งอยู่ตอนนี้สนามพลังงานของเราใสสว่างแล้วนะคะ It's a white golden light that comes down through you, through the field of energy around the Atma, through the field of energy around the body, goes out into space, and goes through certain devices, and then it enters the galactic alliance, a galactic core at the center of the galaxy. It's a white golden shaft of light, and it returns to source. It moves through you for your benefit, but it continues to move on for the benefit of others. เราจะเห็นนะคะเป็นแสงพลังงานส่งตรงมาผ่านแอตมาของคุณเจิ้นที่ลอยที่เพดานแล้วมายังทางร่างกายสนามพลังงานรอบๆร่างกายแล้วส่งออกไปยังอวกาศนะคะแล้วไปที่
การเล็กศูนย์กลางกาแล็กซี่ของเราใจกลางกาแล็กซี่ของเรานะคะแล้วก็ส่งกลับไปที่ซอร์สซึ่งพลังงานนี้ก็คือจะมีการไหลเวียนตลอดเวลาไม่เคยหยุดนะคะเพื่อประโยชน์ของเราทุกคน You become a co-creator with this new change moving through the solar system, dealing with disclosure and having beings come here. There's more than 80 different races coming here now, more than that people have not been allowed to know about, and that's changing. ตอนนี้นะคะคุณเติ้ลก็เป็นส่วนหนึ่งของการเปลี่ยนแปลงโลกและจักรวาลครั้งนี้นะคะโดยทำงานกับกาแล็กติกอะไรต่างๆด้วยนะคะเพื่อในการเปลี่ยนแปลงโดยที่คนบนโลกส่วนใหญ่ยังไม่รู้เลย You will become increasingly more aware of this. คุณเติ้ลก็คือจะได้รู้อะไรที่มากไปกว่านี้อีกนะ When you're ready, open your eyes. ลืมตาได้เลยค่ะ Sounds like Thank you so much. Sounds like you got a little bit of a cold, huh? นึกว่าเป็นหวัดแล้วร้องไห้ Oh, These things are this experience you only need once. You don't need 2 or 3 or 4. It's these 3 basic ones that are in the way of the primary one. You're going to find you have the ability to choose whether you want to indulge in that fear when it's stimulated or turn it off by putting your attention on something uplifting. Like you, and it'll turn off. It's a ประสบการณ์แบบนี้เราคือเอาอิมแพลนออกเราทำแบบนี้กันเพียงแค่ครั้งเดียวนะคะทีนี้หลังจากนี้ไปคุณเจิ้นจะมีความสามารถในการที่จะไปควบคุมตัวพลังของอิมแพลนเวลาที่มันมีความกลัวอะไรเข้ามาเราสามารถที่จะหลีกเลี่ยงความกลัวได้โดยการส่งฮิลเข้าไปนะคะเพื่อไปหยุดความกลัว There's a reason why Thai people are being given this privilege. We're not going to do these one-on-one type things after mid-December. They take up too much. You can't do this for 10,000 people one at a time. It's not possible. So we're moving into the group journeys because people can get benefited about the implant removal and all that when they're going on further journeys out in the universe to remember more about who they are and what their purpose for existing is. ตอนนี้นะคะมีเป็นคนไทยนะคะที่ได้รับสิทธิ์ในการทำเอาอิมแพลนออกแบบตัวต่อตัวแต่เราจะทำกันหยุดเพียงประมาณช่วงกลางเดือนธันวาคมนะคะหลังจากนั้นเราก็จะไปทำกรุ๊ปเจอร์นี่เพื่อจะเป็นประโยชน์และการจดจำได้อะไรมันได้กลุ่มใหญ่มากกว่านะคะ Take a couple days, then play back the recording, get a cup of tea, make sure the phone's off. When you go on it the second time, you'll find a lot more happen than you realize, and you'll know that you have this innate ability awakened to understand it like you always knew it. ให้เวลาตัวเอง2-3 วันแล้วกลับมาฟังวิดีโอนี้ใหม่นะคะแล้วก็เราจะรู้เลยว่าเราจะเข้าใจอะไรได้ขึ้นอีกเยอะมากๆเลยนะคะ Now bring this recording to a stop.